Abih bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ jing guah anai lĕ jing lơ 7. Hrơi 7 mơ̆ mĕt wa ah, kơ tơlơi mơđung tơlơi yet lê ruă ruê kiăng mơthưr kơ grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang ta dŏ čŏk hia ur krao kơ tơlơi kơnăp tap. Yua anŭn hmâo mơnuih mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam tơña kơ bruă tơlơi ƀuôn sang Đêga ta hmâo tơlơi tuh pơphao, lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Yua anŭn tơlơi mơđung hăng tơlơi yet lê anai, mơi kiăng mơthưr mơ̆ kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, hiư̆m pă kơ tơlơi hơdră, thŭn 2023 anai lĕ hmâo tơlơi truh. Ră mơ̆ng anai pơ anăp lĕ mơtlaih tơ ñu. Laih dơ̆ng ră anai hiư̆m pă kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Ayŏng adơi plơi pla ta čar rơngiao dih, hiư̆m hmâo tơlơi gum gôp pơtlaih tơ ñu mơ̆. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ta ih tơña kâo mơsĕ anŭn kâo pô kăn thâo lơi mơ̆, samơ̆ abih bang bruă hơdră mơi kơsem lăng. Mơneč hơdră laih dơ̆ng khă năng arăng hmâo tơlơi hrơi mông ôh. Wơ̆t mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta ƀu hmâo wơr bĭt ôh kơ bruă, tơlơi lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam anŭn. Ƀơi Đêga ta Yuan anai pơrai lŏn ala. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp laih dơ̆ng mơ̆ng hlâo truh ră anai lĕ arăng dưm dăp hơdră, laih dơ̆ng hră mơar kơ tơlơi arăng kơsem lăng ƀing kơnuk kơna Yuan anai ñu thâo kơmpŭ mơ̆ pô phŭn lŏn ala. Tơdah ñu kơmpŭ lĕ, ƀôdah hiư̆m pă tui hăng tơlơi phiăn ñu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ arăng kiăng brơi ñu mơtlaih. Yuan yơh, khẩn cấp đăm yơh. Samơ̆ tơ ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ tơlơi soh Việt Nam, ƀu dưi can thiệp, pô hlơi can thiệp ôh, yua tơlơi soh mơ̆ng anih kơnuk kơna, ñu khŏm phat kơđi, krư̆ hăng tui tơlơi phiăn. Samơ̆ ñu lĕ, mơi hmâo mơñi ôh, mơi kơ mă, kiăng tơlơi soh mơi kơnơ̆ng krư̆ tơ ñu đôč. Anŭn yơh ƀing dŏ pơ rơngiao mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi yua, ƀing tổ chức nhân quyền thế giới, kơ tơlơi kiă kriê hăng tơlơi geh găl. Arăng brơi hră tŭ tĭng hră tơlơi Yuan. Ĭt kơ Yuan, laih dơ̆ng brơi ñu lĕ kơ lĕ hăng tơlơi phiăn hăng tơlơi geh găl. Tơlơi ñu lĕ kơ mơnuih ƀuôn sang Đêga ta lĕ jing mơnuih terrorist. Anŭn mơnuih khủng bố anai lĕ găl mơ̆ ƀơi anăp lu quốc tế. Arăng tơña tơ ñu. Tơdah ih lĕ mă sa ƀing anai tơpul mơnuih khủng bố. Mơ̆ng pă ñu hmâo biă phŭn kha. Anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Samơ̆ arăng tơña kơ ñu kiăng ñu hiăp tơbiă hă, ƀôdah hiư̆m ƀơi yua tă mơ̆ng video, mơ̆ng rup, arăng hmâo anăn, hmâo rup. Tơlơi arăng ur krao. Laih dơ̆ng ñu čăm ƀing ƀơi anih să Yăm Ta. Laih dơ̆ng ñu tuh ia ƀâo brŭ. Laih dơ̆ng mă lŏn ană ƀuôn sang. Arăng hmâo rup hmâo anăn video. Mă mơ̆ng anŭn yơh. Yuan pia tức nước vỡ bờ. Ană ƀuôn sang ta lĕ ñu mă tuñ phao, phŏ phao brŭ. Ñu pơnah tơ ñu. Ñu pơnah tơ ñu anŭn lĕ, ƀu djơ̆ người ta lĕ mơnuih amăng ƀuôn sang tring Dak Lak ôh djai. Mơnuih anŭn lĕ ƀing công an. Kơnuk kơna ñu công an ñu dưm mơ̆ng miền Bắc dih, truh mơ̆ng Thanh Hóa, Nghệ An, djai ƀơi anŭn. Ih thâo weh yă. Ƀuh ih lah. Yua anŭn kơ mơi hăng tơlơi mơđung ră anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng iâu Yuan anăp anai blan 9 anai lĕ. Anai lĕ lơ 7. Blan 9 anăp anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng či iâu ƀing Yuan tơña kơ bruă tơlơi ñu tŭ krư̆ mơnuih 97 anai, kiăng tơlơi ñu trình bày pơ arăng hăng tơlơi pă. Yua dah ñu lĕ ƀing anai hmâo tơlơi soh. Laih dơ̆ng kiăng tơ ƀơi anŭn tui rĕ Sol ƀơi mơnuih mơ̆ng Mi dih, pơtrŭn ñu iâu sử dụng mơnuih ƀuôn sang. Samơ̆ tơdah sử dụng hiư̆m pă lĕ, tui Sol ñu, bruă kơ̆t ñu ngă, ñu lĕ jing mơnuih ană ƀuôn sang Đêga mơ̆n. Anŭn ñu trŭn mơ̆ng anŭn lĕ ñu trŭn hơdră kiăng nao tơlơi ôn hòa đôč samơ̆ Yuan, ƀu djơ̆ phrâo anai mơ̆ng hlâo arăng brơi ôn hòa samơ̆ ñu ƀu hmâo. Brơi ur krao, ană ƀuôn sang ur krao, ñu djă klŏ, djă sĭ kai, ñu čăm ƀing. Ñu ngă sat ană ƀuôn sang Đêga. Yua anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Tơdah Yuan anai, ñu ƀu gưt, lĕ ƀu tui hăng tơlơi phiăn, ƀu quốc tế ôh. Mơ̆ng anŭn, arăng brơi bật đèn xanh, brơi kơ ană ƀuôn sang Việt Nam, brơi ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền thế giới. Kơ tơlơi tŭ ư hơdip. Tơdah ñu ƀu tŭ ư ôh, ƀu ngă ôh, ană mơnuih ƀuôn sang, nao mơdah mơ̆ kơ bruă tơlơi ñu iâu ôn hòa anŭn lĕ, mơ̆ng anŭn arăng yua hăng tơlơi bạo lực, hăng ñu kiăng tơlơi phiăn. Anŭn mơ̆ng thế giới anŭn lĕ ñu kơnang, hlơi ñu kơnang anai. Ñu hmâo kơnang ôh, tui ta ƀuh. Tui ƀuh phao kơtuang ñu rĭm blan rĭm thŭn anăm yơh kơ tơlơi ñu đung đĭ, dah đĭ ñu blơi phao Nga lu, laih dơ̆ng Triều Tiên. Ñu blơi. Ñu blơi anŭn hiư̆m pă, ñu blơi anŭn dah anŭn lĕ ñu kiăng ñu juă kơ ană ƀôn sang, pô phao trŭm kơnam ñu anŭn lĕ ƀu dưi pơkơdơ̆ng blah anŭn ôh. Yua kơ dram gơnam ñu blơi anŭn lĕ ƀu djăp hăng nua kơ arăng kĭ pơpơnah arăng ôh. Ƀu hmâo pha ria mơ̆ tui čar lŏn čar Kampuchia. Ƀu yơh. Ih lăng mơ̆ rơngiao ƀu lĕ ta hiam. Kơđuh ñu, rup ñu. Samơ̆ mơ̆ng tih lĕ pôt ñu ta hmâo ôh. Anŭn ih ƀuh Kampuchia tơlơi ră glĕ mơ̆ ruai glĕ dŏng glĕ dŏng ƀuh klă Kampuchia anŭn. Rơdêh đĭ glĕ rơdêh mơ̆, phao pơnah, luh kơ phao mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn yơh, arăng ƀuh mơ̆ng thế giới anŭn lĕ jing hlơi pô jĕ giăm lŏn čar Trung Quốc, lĕ Trung Quốc kơnơ̆ng lĕ ih čut ih čut. Anŭn ta ƀuh hiư̆m ƀơi hơdră mơ̆ng anai pơ anăp tui hăng Yuan mơnuih ƀôn gum ră anai mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn arăng brơi ñu thực thi bộ luật nhân quyền thế giới anŭn tăm arăng áp đảo tơ ñu amăng thŭn blan anai mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ñu ƀu dŏ ôh, arăng áp đảo Đảng Cộng sản Việt Nam. Brơi thực thi kơ bộ luật amăng tơlơi phiăn. Tơdah ñu ƀu thực thi ôh, mơ̆ng anŭn kơ tơlơi ñu tui hluai kiăng mă mơ̆ng anŭn arăng xóa sổ Việt Nam, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu hmâo lŏn, ƀu hmâo tui tŭ hiam klă ƀơi anih lŏn čar tơngư Việt Nam, arăng či yap ñu lĕ mơnuih jing vô gia cư. Anŭn hă anai ƀing mơnuih Yuan iâu ƀing, tơlơi ñu iâu ƀing hải ngoại dih, tŭ ñu iâu kơ Đảng Cộng hòa dih, tơlơi rơnŭk đưm dih. Ƀing ñu tăm yơh, ñu či păt lĕ lĕ pơdŏng đĭ sem kru, ñu iâu ba sŏk wang. Anŭn hă anai ih thâo ƀing Yuan hă tuh prăk dŭm nghìn tỷ, kơ tơlơi, đô la kơ tuh kơ anih lŏn čar Mi dih. Prăp met kơ ling kơhan, lĕ prăp met kơ tơlơi kiăng kiă kriê lŏn čar Việt Nam hăng tơlơi hiam prăk. Cộng sản anai tui ih lăng mơ̆ng anai pơ anăp áp đảo ñu mơ̆n ñu lĕ. Anŭn anai grăp mơnit mông, grăp lĕ ta kơsem lăng kơ bruă hơdră tơlơi chiến lược chính trị, kinh tế thị trường Mi áp đảo ñu. Laih dơ̆ng ka ƀu lĕ ôh. Tơdang Yuan ñu pô ră anai ih ƀuh. Trŭn laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng dah đĭ dŭm anih khẩu vũ khí ñu, anih pơphao, anih dŭm dah pih pơ čar arăng thâo. Laih dơ̆ng dŭm công chức nhà nước dŭm čô, công chức mơ̆ng tỉnh, công chức mơ̆ng huyện anai, công chức mơ̆ng trung ương anai, arăng cung cấp pih čar ñu thâo pih. Arăng cung cấp anŭn kơ thâo arăng dŭm vị trí kơ tơlơi djă bruă, laih dơ̆ng pô anai plih pô anai, pô anai plih pô anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơ̆ kơ ƀuh, tơlơi anŭn lĕ. Anŭn arăng ƀôn sang ayŏng adơi plơi pla anăm rŭng răng mrô sa brơi ih thâo anăm lĕ luh Yuan hă anai Yuan ñu kiăng plư ta lĕ kiăng ta djai hrŏm hơbĭt ñu đôč mĕt wa. Mơ̆ng anai tơdah ƀing ih ƀu thâo răng ôh ană plơi pla. Yuan ñu plư ih, ih dŏ mơ̆ng tỉnh anai, dŏ mơ̆ng huyện anai. Lŏm ta ñu tŭ ih. Tơdah kơ tơlơi truh anŭn ta kơ djai, brơi ta djai, tơ ñu tlaih kơ ñu ñu mơ̆n anŭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Brơi ƀôn sang Dêga ta brơi ih kơsem pơñen lăng kơjăp, yua dah ƀu djơ̆ ta dŏ, sa rơnŭk gưl đảng cộng sản ôh. Mơ̆ rơnŭk Prăng đưm dih. Ta ngă hlŭn Prăng, ta dŏ Prăng. Laih dơ̆ng Mi, dơ̆ng ih ngă dŏ tơhan Mi mơ̆n. Laih dơ̆ng Bảo Đại ih ngă tơhan Bảo Đại mơ̆n. Tŭ gưl laih. Anŭn anai hăng đŭt, ƀơi anai đŭt, đŭt anai lĕ jing cộng sản anai yơh. Yua dah cộng sản anai lĕ ƀu thâo hrơi mông ôh, mơsĕ anai yua bom hẹn giờ. Tui ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Mĕt wa. Ƀu hmâo tồn tại ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ih ƀuh ñu ngă bruă anai. Tui hăng ñu pơdah lăm, lơ 2 blan 9 thŭn 2025 anai ñu pơdah, mă mơ̆ng anai, mă mơ̆ng hlâo truh anai 80 thŭn. Ñu lĕ tơlơi lŏn čar hŏk ăt, tơlơi rơngai. Anŭn yơh brơi ană ƀôn sang rĭm akŏ mơnuih lĕ blơi sa rơtuh sa rơtuh. Mơ̆ng rĭm akŏ mơnuih sa rơtuh ƀu djăp ôh. Tăp năng hơpuh sang djai, djai mô̆ kăn hmâo lơ̆m mơ̆n. Laih dơ̆ng hơpuh sang, sang ƀơi hmâo liên quan čar tač rơngiao. Ƀôdah đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Mi kăn hmâo lơ̆m mơ̆n. Laih ƀing thŭn tha dơ̆ng. Tha rơgao đơi. 80 thŭn, đa hmâo, đa hmâo. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ƀing ih ƀuh kơ mơi đăng đĭ rup kơ tơlơi ñu rŭng răng lĕ ană ƀôn sang ur krao yua kơ tơlơi prăk. Đa hmâo, đa hmâo. Laih dơ̆ng sơkai Phạm Minh Chính kơ tơlơi đĭ ƀơi kơnưl, mă bruă ñu pơdah, hrơi Tết mơ̆ng anai pơ anăp. Việt Nam, chính phủ Việt Nam sẽ tổ chức brơi prăk quỹ kơ tơlơi djru kơ ană ƀôn sang, lăm sa boh ñu đĭ ñu 1 triệu, kiăng hŏk ăt hrơi Tết. 1 triệu anŭn lu anŭn. Laih dơ̆ng hơnai ta ƀuh lĕ ană ƀôn sang phản ánh hơnai tơlơi ră ruai kơ tơlơi apui listrik Yuan apui điện anŭn. Đĭ yên tâm yơh tơlơi, mơ̆ng ñu brơi prăk ană ƀôn sang, tŏ mơ̆ng ñu brơi prăk truh anai ană ƀôn sang anai pơthâo, anai čŏk hia đa ur. Hơbôh sang đa 3 triệu, 4 triệu prăk điện. Ih ƀuh yơh. Yua kơ anŭn, yua mơ̆ng điện lực anŭn lĕ ñu hợp tác kơ nao kơ tơlơi chính phủ, chính phủ ñu pơmŭt hơbơ̆n ƀơi anŭn kah tui rĭm drah ană ƀôn sang. Ih ƀuh kơ ană đảng sang Việt Nam kơ̆t ñu brơi ñu hmâo brơi đôč ôh. Yuan pia tha kơ tep bắt kơ tŭ kơ tôm, kơ tơlơi kơ bruă ñu ngă anŭn. Tơdah ta ƀuh ôh Yuan ta lĕ cộng sản ta klă, kơnuk kơna thâo khăp thâo djơ̆ ƀu djơ̆. Brơi ih pơñen lăng. Ñu ƀơ̆ng prăk điện ƀu djơ̆ hơbôh ih lăng lăng lăm sa tỉnh anŭn lĕ dŭm trăm triệu. Anŭn yơh, lăm sa boh kring tăm dŭm tỷ lăm hơblan. Anŭn ñu brơi anŭn cung cấp anŭn chính phủ Việt Nam anŭn ñu djru kơ ană plơi, ñu djru ta lĕ tuh prăk ană ƀôn sang lĕ čoh tuh tuh anŭn. Kơnơ̆ng 11 tỷ đôč. Samơ̆ ñu ƀơ̆ng ană ƀôn sang gấp đôi kơ anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆n pă, mơ̆n tăm tăn hăng tơlơi yit lê, mơ̆ng anai pơ anăp arăng sĭt tĕk čĕ tai đảng Cộng sản Việt Nam, hăng tơlơi ră ruai kơ đảng Cộng hòa, mơ̆ng anai pơ anăp arăng sĭt trŭn lĕ. Dah lĕ, leh dơ̆ng rŭ lĕ kơ sem kru, ba sŏk wang, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, kơ Hà Nội, miền Bắc. Anŭn hơnai ñu plư, lu ñu plư ană ƀôn sang Đêga dơ̆ng, pơsăm brơi tơ pih păng ană tring ƀôn sang tar ƀar anih brơi tơ ih thâo răng, anăm lĕ lu ñu. Anŭn Jrai New Free čih kơ tơlơi yit lê, bơni abih bang mĕt wa.